Чысыл ӕмӕ рӕстӕмбис амалхъомады райрӕзт, паддзахадон ӕмӕ национ программӕтӕ. Ахӕм фарстатыл ӕрдзырдтой хицауады ӕмбырды Дигорайы, амыдта йӕ Тускъаты Таймураз. Бӕстонӕй фӕнысан кодтой районы социалон-экономикон рӕзт дӕр. Цавӕр ног гӕнӕнтӕ ис цӕрджытӕн ӕмӕ дзы цавӕр зындзинӕдтимӕ ӕмбӕлынц, уый тыххӕй ме мкусджыты ӕрмӕг. Хицауады сӕрдары хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг Тускъаты Таймураз фембӕлд Дыгуры районы бынӕттон хиуынаффӕйады разамонджытимӕ. Ныхас цыд районы социалон-экономикон рӕзтыл. Мы реализуем очень много госпрограмм, национальных проектов, очень много мероприятий реализуется, большие цели ставятся перед нами. И отчеты должны давать оценку тем мероприятиям, которые проводились, реальную оценку. Данное направление затронули и придали этому публичность. Потому что люди должны знать, как расходуются бюджетные средства и какие результаты мы получаем. Дыгуры районы ныртӕккӕ уӕлдай цӕстдард ис хъӕууонхӕдзарадон къабазмӕ. Ам фосы ӕмӕ зӕххы куыст чи кӕны, уыцы амалхъомтӕ сты ӕртӕсӕдӕйы бӕрц. В сфере торговли осуществляют деятельность 27% от общего числа субъектов. В сельском хозяйстве 23%, транспортные услуги и производство 16%. Остальные 34% субъектов предпринимательства осуществляют другие виды экономической деятельности. Ахсджиаг фарстаты хсӕн чысыл ӕмӕ рӕстӕмбис амалхъомады райрӕзт. Бынӕттон администрацийы сӕргълӕууӕджы хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Цебойты Ацӕмӕз куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй ныртӕккӕ районы фермертӕ хаццоны райстой 590 зӕххы хайы, 179 бынаты та рахай кодтой хуымгӕндӕн. Сельское хозяйство является одним из наиболее важных направлений развития района, поэтому этой отрасли экономики уделяется особое внимание. Сельхозтоваропроизводители района выращивают картофель, овощи, сою. Однако основной культурой является кукуруза на зерно. Занятые ею посевы ежегодно составляют более 13 тысяч гектаров. Дыгуры район архайы федералон ӕмӕ национ программӕты дӕр. Сӕ фӕлгӕты арӕзт цӕуынц социалон ахадындзинад кӕмӕн ис, ахӕм объекттӕ. Зӕгъӕм, Дигорайы бындуронӕй сцалцӕг кодтой районы рынчындон ӕмӕ музыкалон скъола. Дзӕдзойты Фатимӕ, Дзукъаты Эллада, Бититы Давид, Ирыстоны хабӕрттӕ.